Hola amigos, para hacer nuestra chimenea de cartón lo que vamos a necesitar es nuestro cartoncito. Este cartoncito yo ya lo he pegado, solamente le he dado esa forma de rectángulo y tiene un alto de 84 centímetros y el ancho es de 72 centímetros. El fondo sí es de 30 centímetros, pero también puede ser de 35 centímetros. Y en la parte de arriba voy a poner este cartoncito que he conseguido, es de un mueble que tiene un par de centímetros más por ambos lados para que nos quede así un poquito más grandecito como es una chimenea. Y vamos a pegar con silicona encima de nuestra otra cajita. Ahora vamos a cortar en el centro dejando 12 centímetros por este largo y 16 centímetros y medio por esta partecita de aquí. Ahora lo que hemos hecho es pegar a nuestra caja también con nuestra cinta masking tape. Muy aparte que le hemos metido silicona por dentro, lo hemos pegado para que se quede más quietita. Y lo que hemos cortado para que entre nuestro fuego de la chimenea, lo que hemos hecho es cortar esta parte y el sobrante lo hemos metido hacia adentro. Como pueden ver, nos está quedando así para poder poner acá nuestro fueguito. Y en las partes de los costados hemos cortado este cartón y vamos a pegarlo también con nuestra cinta de embalaje. Después vamos a pegar nuestro papel toalla por toda nuestra chimenea. Vamos a agarrar nuestro papel de toalla, vamos a arrugarlo y vamos a pegar con nuestra goma por toda la chimenea para darle ese diseño de rústico. Y cuando terminemos lo que vamos a hacer es pintar con nuestra témpera de color blanco, también puede ser de color plomo, y si desean pueden pintar con una témpera en spray que sería muchísimo más rápido, o si no con la témpera normal, pero eso sí hay que esperar que seque lo que estamos pegando. Hemos pintado nuestra chimenea con nuestra pintura Apu, color negro y color blanco. He utilizado esta pintura y no la témpera porque es un poquito más fuerte. Y cuando terminamos de pintar con esta pintura queda muchísimo mejor. Es por eso que uso esta pintura. Y vamos a empezar a decorar con nuestro renito que hemos hecho también con material reciclado. Si desean saber cómo hacer nuestro reno, voy a dejar el link del video en la parte de abajo de este tutorial. Y también con nuestro arbolito que también hemos hecho con cartón, súper bonito. Y ahora lo que vamos a hacer es nuestra fogatita.
Y para hacer la chimenea lo que vamos a necesitar son 2 pliegos de papel de seda. Y solo vamos a pegar con nuestro Cindy Scotch y después le vamos a ir dando forma con nuestra manito. Y también vamos a ponerle estas velitas que tienen luces, esas pilas, para que sea el fuego de nuestra fogata. O si no, también pueden colocarle luces de colores para que también sea el fuego de nuestra fogata. Vamos a ver cómo nos queda y vamos a empezar a hacer nuestra fogatita. Y así quedaría nuestro fueguito. Y solamente le estamos moldeando con nuestra manito. Ahora lo que vamos a hacer es colocar a nuestro fueguito. Y vamos a colocar 3 velitas dentro. Lo bueno de estas velas es que tiene pilas y no se pueden quemar. Y así nos quedaría nuestra primera fogatita. Y para poner nuestras luces, sí, lo que hemos hecho es cortar una parte para poder sacar nuestro cable. Y solo vamos a colocar nuestro papel de seda, que sería nuestro fueguito.